A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En oc, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv nyei ndau wuov muangx dienx taaih nyei Ging-Sou caux jienv hoqc hiuv yiem zien leiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc goiv yienc tiuv jienv mingh. Se gorngv mbuo samx mangc yiem naaiv baamh gen ziex nyungc dongh Ging-Sou duqv njaaux mbuox taux mbuo, donv mbuo taux ndau dongz nyei jauv, taux wuom yiemx nyei jauv, taux ziex nyungc lungh ndiev mborqv jaax nyei jauv, dongh Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx mv deix jauv oix maaih camv jienv daaih, weic benx jangx-hoc bun mbuo hiuv gorngv Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei hnoi za'gengh taux fatv aqv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen lengc jeiv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Maiv gaengh sienx nyei mienh ni, mienh muoz-doic aac, meih mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc gaanv goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic haaix diuc? Se weic zuqc taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, mouz laanh mienh oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien bun Tin-Hungh dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz liuz nor, taux wuov norm hnoi Ziouv maiv longc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Hnoi jiex hnoi Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnoi jiex hnoi Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, Tin-Hungh donv yaac mangc jienv mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi ndaangc mbuo jiez gorn muangx zunh doz nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic naaiv norm ziangh hoc fai buangh zuqc ndortv hnyouv fai buangh zuqc a'hneiv njien-youh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv maaih haaix nyungc cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc ndau wuov sienx dingc ninh, kaux ninh, yaac muangx fai hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo nyei sienx fim haih souv duqv wuonv cuotv liuz Ging-Sou nyei zien leiz. Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv bun mbuo souv wuonv yiem maiv wuonv nyei lungh ndiev, yiem maiv wuonv nyei mienh nyei maengc, yiem mienh goiv yienc tiuv nyei ziex nyungc za'eix, ziex nyungc ndau wuov hungh jaa, ziex norm deic-bung hungh jaa goiv yienc tiuv jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, oix zuqc longc Ging-Sou zoux zien leiz yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ndaangc mbuo jiez gorn, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en yietc liuz maiv goiv yienc. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen dongh haih leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, zitc zuiz Ziouv yaac leih go jienv Ziouv nyei jauv mingh. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen weic koi qangx dorh mienh nzuonx daaih lorz meih. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen zoux jouh, zoux jauv, zoux njang, zoux gaengh bun yie mbuo duqv bieqc mingh maaih yietc liuz nyei maengc, bun yie mbuo yangh naaiv Ziouv Yesu naaiv diuh jauv mingh tin-dorngh, bun yie mbuo hopv Ziouv nyei zien leiz nyei wuom, fai Ging-Sou nyei waac, yungz maengc nyei wuom, Ziouv nyei zien leiz, weic bun yie mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen, yaac maaih maengc ziangh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh yiem guangc tin-dorngh. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mienh muoz-doic, dongh ih hnoi ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo jorm hnyouv oix hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong, bun ninh mbuo hlo faaux yiem ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv faaux, hlo zuangv Ziouv Yesu camv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih oc. Ih hnoi benx yie mbuo fin-saeng porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac, benx yie mbuo fin-saeng zoux Ziouv nyei gong, longc Ziouv nyei bou fu-sux meih, bun dongh yie mbuo oix jiez gorn mangc nyei Ging-Sou, weic zorc tiuv goiv yienc yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo hnangv fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc yietv yiemc Ging-Sou. Doix jienv norm leiz-baaix hmz, mbuo nduov wuov longc Da'yietv Yo^han Sou. Naaiv caangh mbuo longc Da'yietv Yo^han Sou zunh doz, mbuo buatc taux naaiv buonv yietc buonv Ging-Sou nangv nyei mv baac benx hnangv siang-ziangh maengc nyei sou, benx hnangv zoix yungz daaih nyei mienh nyei sou, benx forv-zeih fai benx nduov wuov sou bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, benx Ging-Sou nyei waac nuqv jauv, koi jauv, bun mbuo haih yangh duqv horpc. Weic naaiv Yo^han ninh fiev daaih taux da'faam zaang, yiem 11 yiemc, da'faam zaang 11 yiemc mingh taux 18 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac se dongh naaiv: Laanh oix zuqc hnamv laanh, maiv dungx hnangv Kaa^in nor. Kaa^in se hiuang orqv wuov dauh nyei mienh, yaac daix ninh nyei youz. Ninh weic haaix diuc daix ninh nyei youz? Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux duqv horpc. Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv haih daic nyei qaqv duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv, daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. 16 yiemc oc. Mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc yaac buatc ninh nyei gorx-youz ndortv naanc, ninh yaac mangc duqv jiex mueic maiv tengx, wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh? Fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih laanh hnamv laanh. Mbuo maiv haih hnamv ganh dauh se gorngv mbuo maiv duqv zipv naaiv nyungc zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih ndaangc. Mbuo Giduc mienh fai sienx Ziouv nyei mienh haih hnamv ganh dauh dongh maiv zeiz mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic, dongh ninh mbuo waaic fangx nyei mienh fai dongh ninh mbuo maiv benx nyei mienh, ninh mbuo hoic mbuo, pienx mbuo, mbuo yaac aengx haih guangc zuiz bun ninh mbuo. Naaiv nyungc hnyouv maaih naaiv nyungc hnamv se bun cing gorngv wuov laanh mienh nyei hnyouv mv zeiz ninh ganh maaih nyei hnyouv, naaic se yiem Singx Lingh zoux daaih maaih bun ninh maaih naaiv nyungc hnyouv, fai Singx Lingh yiem ninh nyei maengc bun ninh maaih naaiv nyungc hnyouv zuotc Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laanh hnamv laanh se ih hnoi nyei zunh doz nyei hoc-dauh. Meih caux yie mbuo seix zaah mangc gaax, ih hnoi mbuo za'gengh maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc fai? Laanh hnamv laanh nyei hnyouv maiv zeiz yiem mbuo nzuih gorngv, yaac maiv zeiz yiem mbuo buih fai yiem mbuo gorngv cuotv nyei waac hnangv. Laanh hnamv laanh nyei hnyouv oix zuqc yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Zeiz nyei, mbuo baamh mienh maiv maaih hnamv nyei hnyouv. Mbuo nzengc camv, mbuo hnamv taux mbuo ganh gauh camv. Naaiv se mbuo ganh baamh mienh nyei aapv eix. Mouz laanh mienh hnamv taux ganh ndaangc. Mv baac Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo hoqc hiuv gorngv mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh, zuotc Yesu nyei nyungc. Weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo nyei gorngv, hnamv laanh nyei mienh se hnangv haaix nor? Laanh hnamv laanh nyei mienh se hnangv haaix nor? Maaih ziex norm dorngx porv mengh ziex nyungc. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 11 mingh taux 18 yiemc, Yo^han ninh fiev njaaux mbuo taux laanh hnamv laanh nyei mienh se hnangv haaix nor. Maaih buo norm hoc-dauh dongh mbuo lomh nzoih oix caux jienv mangc. Laanh hnamv laanh nyei mienh da'yietv se maiv hnangv Kaa^in zoux nyei. Maiv hnangv Kaa^in zoux nyei jauv. Yiem 11 yiemc mingh taux 12 yiemc, Weic haaix diuc mbuo laanh hnamv laanh mienh maiv hnangv Kaa^in? Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, weic zuqc yiem gorn Kaa^in hnangv nor daix mienh. Yiem gorn mbuo hnangv hiuv duqv Kaa^in se chuang orqv wuov dauh nyei mienh. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv, meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac se dongh naaiv: Laanh oix zuqc hnamv laanh, maiv dungx hnangv Kaa^in nor. Kaa^in se chuang orqv wuov dauh nyei mienh, yaac daix ninh nyei youz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Kaa^in, Ging-Sou mbuox gorngv Kaa^in se dongh hiuang orqv wuov dauh nyei mienh. Haaix dauh zoux hiuang orqv? Saadaan maiv zeiz. Saadaan zoux hiuang orqv wuov dauh. Saadaan se zoux waaic haic wuov dauh, doix-dekc Tin-Hungh wuov dauh. Bun cing gorngv Kaa^in se Saadaan nyei mienh. Kaa^in se dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, se dongh ngaengc Ziouv Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Haaix dauh dongh ngaengc Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh se benx Kaa^in nyei fun-faqv. Haaix dauh maiv zipv Tin-Hungh nyei waac, haaix dauh maiv sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh se Kaa^in nyei fun-faqv, benx hiuang orqv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih zaah mangc gaax, meih benx hiuang orqv nyei mienh fai benx Tin-Hungh nyei mienh? Se gorngv za'gengh maaih Ziouv Yesu yiem ganh nyei maengc, se maiv hnangv Kaa^in zoux nyei. Se oix zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv. Kaa^in zoux haaix nyungc? Ninh daix ninh nyei youz. Mienh muoz-doic aac, Yesu gorngv mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc hnamv laanh hnangv Ziouv Yesu hnamv mbuo nor. Zeiz nyei, nzunc baav hnamv ganh dauh mienh se aqc nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc Yesu benx nyungc zeiv. Laanh hnamv laanh nyei mienh maiv hnangv Kaa^in. Ninh daix ninh nyei youz. Ninh ganh zoux dorngc mv baac hnangv nor, mv baac maiv oix ei, oix daanh Tin-Hungh. Ganh zoux dorngc liuz, maiv buangv hnyouv ganh dauh dongh zoux horpc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Kaa^in nyei hnyouv se dongh naaiv. Se gorngv zoux dorngc liuz, hnangv haaix nor maiv kangv laengz nyiemc dorngc, liuz maaic bun ganh dauh fai qiex jiez ganh dauh dongh zoux horpc Tin-Hungh, dongh benx gan Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv se gorngv mbuo gorngv nyungc zeiv, se gorngv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, maiv dungx hopv diuv. Liuz aqv, mv nzunc aqv, mbuo mingh hopv diuv zoux dorngc liuz, mbuo hnangv haaix nor qiex jiez dongh maiv hopv diuv nyei mienh weic haaix diuc mv caux jienv hopv diuv? Weic diuc meih mv caux yie juangc jienv hopv diuv. Se gorngv meih caux yie juangc jienv hopv diuv nor, mbuo lomh nzoih juangc benx zuiz-mienh mi'aqv. Meih maiv haih dingc yie nyei zuiz aqv. Mv baac se gorngv meih maiv hopv diuv, yie hopv diuv nor, meih haih dingc yie nyei zuiz weic zuqc meih hnangv nor, meih zoux ei Ging-Sou nyei waac, yie maiv duqv ei Ging-Sou nyei waac. Yie cingx daaih qiex jiez meih, guaix meih, hnangv Kaa^in maiv buangv hnyouv ninh nyei youz, dongh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh ganh maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux liuz qiex jiez ninh nyei youz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, haaix zanc mbuo zoux dorngc, mbuo horpc zuqc nyiemc zuiz. Maiv zeiz qiex jiez ganh dauh, maiv zeiz mangc ganh dauh liuz qiex jiez dongh ninh mbuo gan Tin-Hungh longx nyei mienh. Ging-Sou gorngv, weic haaix diuc ninh, naaiv se Kaa^in, daix ninh nyei youz? Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc. Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux horpc. Ninh nyei youz zoux duqv horpc, ninh ganh zoux dorngc. Gorx-youz aac, se gorngv meih zoux dorngc, yie zoux dorngc, mbuo zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Maiv zeiz mingh qiex jiez ganh dauh, maiv zeiz mingh gomh-baeqc, mingh guaix ganh dauh. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang, Yo^han ganh fiev jiez daaih mbuo duqv mangc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'betv yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv, zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, Kaa^in ninh zoux dorngc, ninh maiv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh maiv nyiemc ganh maaih zuiz, ninh mingh mangc guaix ninh nyei youz. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mv baac Ging-Sou aengx borqv jienv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Aengx hnangv nor, caux mbuo yietc zungv zoux nyei waaic sic fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv se Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac. Mv baac mbuo zuqc nyiemc mbuo se zuiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv baamz zuiz, se dorngx hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh gorngv-baeqc nor, Tin-Hungh nyei waac yaac maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc hnangv Kaa^in, maiv maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, ninh se benx hiuang orqv nyei mienh, Ninh maiv nyiemc, ninh maiv laengz ninh zoux dorngc, ninh maiv laengz ninh maaih zuiz. Weic naaiv ninh bun cing gorngv Tin-Hungh ngongh-baeqc, bun cing gorngv Tin-Hungh gorngv naaic maiv zien, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv nyei jauv naaic maiv zien, ninh duqv zoux horpc nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hnangv naaic zoux zeiz nyei fai? Mbuo maiv kangv laengz, maiv kangv sienx, maiv kangv ei jienv Ging-Sou njaaux, liuz mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, bun cing gorngv Tin-Hungh ngongh-baeqc. Mbuo zoux horpc, mbuo maiv oix zuqc muangx Tin-Hungh. Maaih ziex dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz corc aengx hnangv naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih hnyouv doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz, doqc Ging-Sou liuz maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, fai maiv kangv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, bun cing mbuo maaih Kaa^in nyei hnyouv. Maaih Kaa^in nyei hnyouv se benx Saadaan nyei mienh, se benx huaang orqv wuov dauh nyei mienh, maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou yaac gorngv yiem 14 yiemc hnangv nor, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv haih daic nyei qaqv, duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Bun cing gorngv wuov dauh maiv gaengh duqv zorx yungz daaih. Wuov dauh se oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Wuov dauh se maaih zuiz, daic nyei qaqv gunv jienv. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Mouz laanh mienh zoux zuiz, mbuo dauh dauh maaih zuiz oix zuqc daic. Hnangv naaic daic nyei qaqv oix zuqc gunv jienv mbuo, bun mbuo zuqc daic, oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Se gorngv meih haih biaux duqv ndutv daic nyei qaqv nor, se dongh zorx yungz daaih, sienx kaux Yesu, zipv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mv zuqc daic nyei qaqv gunv, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv cingx daaih haih maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv. Zeiz nyei mbuo maaih aapv eix, mbuo maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo ziouc maaih Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laanh hnamv laanh, da'nyeic norm hoc-dauh, se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh bun cing maaih maengc ziangh jienv, yiem 13 mingh taux 15 yiemc. Se gorngv meih maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv bun cing meih maaih maengc ziangh jienv. 13 nor gorngv, Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv dungx weic mienh nzorng mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv meih maaih Singx Lingh nyei mienh fai maaih maengc ziangh jienv nyei mienh, mienh maiv sienx oix nzorng meih. Maiv sienx nyei mienh oix doix-dekc meih, maiv a'hneiv meih nyei jauv, oix nzorng meih hnangv Kaa^in nzorng Aa^mben nor. Aa^mben muangx Tin-Hungh nyei waac, Aa^mben sienx Tin-Hungh longx, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, fongc horc ziec ei jienv Ging-Sou njaaux, weic nuqv taux Ziouv Yesu Giduc. Mv baac Kaa^in nzorng, ninh nyei gorx ganh nzorng ninh nyei youz weic zuqc ninh nyei gorx zoux nyei orqv sic, maiv kangv goiv hnyouv, maiv kangv sienx Tin-Hungh, maiv kangv ei Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maaih ziangh maengc caux Yesu juangc maengc ziangh, mienh oix nzorng meih nyei maengc, weic zuqc meih ei Ging-Sou nyei waac zoux. Maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc eix leiz, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx hnangv jangx maaih longh, weic zuqc oix zuqc hiuv gorngv naaic benx ba'tong. Se gorngv mienh nzorng meih naaic ba'tong nyei. Se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh, meih oix zuqc nzorng benx ba'tong nyei. Hmuangv doic nzorng meih, fu'jueiv nzorng meih, dongh mienh nzorng meih, dongh ninh mv sienx Tin-Hungh fai dongh haaix dauh yaac baac, laangz zaangc mienh, laangz ziouv, ziex nyungc dongh doix-dekc Tin-Hungh oix doix-dekc meih caux jienv. Naaic se bun cing meih maaih maengc ziangh jienv. Mv baac haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, maiv zuqc baamh gen nzorng caux doic yaac a'hneiv hopv diuv njien-youh cengx hleix buov ndie, zoux pa'li pa'laaix, zoux jienv zuiz mingh, doic maiv nzorng mbuo, caux jienv a'hneiv nyei. Se gorngv hnangv naaic nor, wuov laanh mienh ninh maiv za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maaih mienh nzorng meih weic zuqc meih ei Ging-Sou nyei waac fai? Se gorngv hnangv naaic nor, meih mv dungx hnamv maiv mengh baeqc, mv baac tov Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih souv wuonv, meih hiuv duqv gorngv meih za'gengh benx zien Giduc mienh, weic zuqc meih maaih maengc ziangh jienv, cingx daaih mienh nzorng meih. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac, mienh nzorng, naaic se horpc aqv. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz mienh nzorng, bun cing mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maaih maengc ziangh jienv nyei mienh benx haaix nor? Biaux ndutv haih daic nyei qaqv. Biaux ndutv haih daic nyei qaqv maaih leiz meih sienx kaux Yesu nor, meih biaux ndutv haih daic nyei qaqv. Daic nyei gong-zinh maiv daaih taux meih weic zuqc Yesu zipv mi'aqv. Maiv hnamv mienh zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Ei leiz se haaix nor? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh, maiv nzorng mienh, maiv nzorng gorx-youz, maaih leih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se bun cing mbuo benx Ziouv Giduc nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, laanh hnamv laanh nyei mienh, wuov laanh mienh maaih maengc ziangh jienv. Da'faam norm hoc dauh, da'faam norm dorngx. Da'yietv, laanh hnamv laanh nyei mienh se maiv hnangv Kaa^in zoux nyei. Laanh hnamv laanh nyei mienh se maaih maengc ziangh jienv. Laanh hnamv laanh nyei mienh da'faam se hnamv hnangv Ziouv Yesu Giduc, fai maaih maengc hnangv Ziouv Yesu Giduc. Yiem 16 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic ganh nyei gorx-youz siev maengc. Mienh muoz-doic aac, maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv se hnamv hnangv Ziouv Yesu Giduc. Ging-Sou gorngv, meih mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, se weic zuqc Yesu Giduc. Hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv zien hnamv, hiuv duqv Ziouv Yesu. Yesu siev maengc weic mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc siev maengc weic gorx-youz. Maaih laanh hnamv laanh nyei mienh oix maaih siev maengc nyei jauv. Siev maengc nyei eix leiz se maiv zeiz mienh gaatv meih nyei jaang fai daix meih. Ih jaax hnoi nyei eix leiz yaac dongh gauh camv jiex dongh naaic se hnangv haaix? Se dongh meih tengx ndortv naanc nyei mienh. Ging-Sou yaac borqv jienv gorngv mv zeiz. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc, 17 oc, yaac buatc ninh nyei gorx-youz ndortv naanc, ninh yaac mangc duqv jiex mueic maiv tengx, wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh? Siev maengc nyei gorx-youz, weic gorx-youz se hnangv haaix? Se tengx ndortv naanc nyei mienh, tengx ndortv naanc nyei gorx-youz. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh ndortv naanc, mbuo haih tengx duqv kuh yiem kuh nyanc bun cing hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih qaqv haih tengx duqv taux. Maiv zeiz gorngv meih ndortv naanc, yie yaac ndortv naanc, yie mv maaih qaqv haih tengx duqv meih, maiv tengx duqv. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, haaix dauh kuh yiem kuh nyanc. Naaiv bun cing gorngv maaih dauh baav kuh yiem kuh nyanc, mv baac maaih dauh baav gorx-youz ndortv naanc, maiv tengx, naaic se biux mengh maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Zeiz nyei fai? Se gorngv meih maaih kuh yiem kuh nyanc, meih haih tengx duqv ganh ndortv naanc nyei mienh, meih horpc zuqc tengx. Naaic se biux mengh mbuo maaih hnamv nyei jauv. Mv baac nzunc baav mbuo mienh nzengc camv se hnangv nor, mbuo jomc kouv ga'naanc, ndortv naanc, lomh nzoih ndortv naanc, meih tengx yie tengx meih tengx maiv duqv, tengx duqv deix baav hnangv. Mv baac longx nyei, weic zuqc laanh tengx laanh. Naaiv se hnangv nor maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo gorngv hnamv Ziouv hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo maaih kuh yiem kuh nyanc, mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz, naaic se siev maengc weic gorx-youz. Mbuo maiv zuqc siev maengc hnangv Yesu siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, weic zuqc mbuo yaac zoux maiv duqv ndongc naaic. Mbuo baamh mienh maiv maaih naaiv nyungc en zingh ndongc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei maengc. Weic zuqc Yesu ganh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax dunh yunh nzoih nzengc mi'aqv weic mouz laanh mienh. Mv baac mbuo nyei buonc niaa se hnangv haaix nor? Mbuo siev maengc weic gorx-youz se maiv zeiz zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax da'nyeic nzunc, maiv zeiz. Mv baac mbuo siev maengc weic gorx-youz se mbuo siev jienv mbuo ganh nyei haaix nor? Ziangh hoc, siev jienv mbuo njien-youh kuh yiem nyei jauv, siev jienv mbuo nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong, cuotv mingh zunh kuv fienx, jomc kouv ga'naanh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai dorh kuv fienx mingh bun taux ganh dauh, tengx kouv naanc nyei mienh, fai dongh mbuo siev jienv mbuo nyei zinh nyaanh fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv benx haengh douh nyei gong, benx jiu-baang nyei gong, fai benx haaix nyungc yaac baac, dongh mbuo jorm hnyouv weic Tin-Hungh nyei gong, naaic se siev jienv weic gorx-youz. Gorngv mbuo yiem jiu-baang doic buatc dauh baav jiu-baang ninh mbuo gengh kouv ga'naanh ndortv naanc, liuz mbuo kuh yiem kuh nyanc haih tengx duqv deix baav, mbuo siev deix mbuo nyei nyaanh, siev deix mbuo maaih nyei ga'naaiv, maiv gunv benx hmeiv, benx hnaangx, fai benx lai, dongh mbuo haih tengx duqv, mbuo dorh mingh bun. Naaic se siev jienv dongh mbuo maaih nyei weic mbuo nyei gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv bun cing gorngv mbuo se laanh hnamv laanh. Naaiv bun cing gorngv mbuo siev maengc weic gorx-youz. Maiv qiemx zuqc mbuo oix zuqc mingh daix. yiem ziepc nzaangc jaax weic gorx-youz. Weic zuqc Yesu zoux ziangx mi'aqv. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo zoux nyei se tengx ndortv naanc nyei mienh. Ging-Sou gorngv, zoux sic hnamv mienh gauh longc jienv gorngv hnangv. Naaiv se Giduc nyei nyungc zeiv. Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen se dongh naaiv. Weic naaiv mbuo buatc taux Giduc mienh ziex norm gorn dongh tengx fu'jueiv ndortv naanc. Yie mbuo yiem Zingh Maix za'gengh maaih ziex norm gorn dongh tengx fu'jueiv ndortv naanc camv nyei, dongh ninh mbuo fongc horc zinh nyaanh weic ndortv naanc nyei mienh, tengx fu'jueiv, dongh domh mienh guangc fai mv maaih mienh goux fai. Naaiv deix fu'jueiv maiv gunv yiem jiu-baang, Zingh Maix jiu-baang yaac maaih naaiv nyungc mienh camv nyei. Deix fu'jueiv ninh mbuo daaih jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc naaiv nyungc nyungc zeiv, dongh bun mbuo zieqv duqv gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, laanh hnamv laanh nyei mienh, se maaih hnyouv korv-lienh ndortv naanc nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Mbuo ganh yaac ndortv naanc jiex. Laengz zingh Tin-Hungh, fin-saeng ganh nyei nza'hmien buonc, zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc hiuv gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei en korv-lienh fin-saeng duqv maaih qangx haih doqc Ging-Sou, duqv maaih qangx mingh doqc sou, kauv hoqc sou, se maaih mienh dengv jienv bun mbuo haih hoqc duqv ziangx sou, haih zoux Ziouv nyei gong. Naaic se weic Tin-Hungh nyei en weic ndortv naanc nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo benx haaix kang mienh, zoux haaix nyungc gong nyei mienh, yiem haaix ndau yaac baac, oix zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, se maiv hnangv Kaa^in, se maaih ziangh maengc nyei mienh, ziangh jienv nyei mienh, se hnangv Yesu zoux nyei nyungc zeiv, siev ganh nyei maengc weic gorx-youz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih siev haaix nyungc weic gorx-youz nyei fai? Meih siev haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih maiv gaengh duqv zoux, jiez gorn ih hnoi maiv zaih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo laanh hnamv laanh, ei jienv Ging-Sou njaaux. Mbuo oix duqv nzoih daux gaux ndaangc mbuo dingh njiec orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv. Meih yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv yaac njaaux yie mbuo hiuv duqv laanh hnamv laanh. Yie mbuo maiv haih hnamv ganh dauh. Yie mbuo se hnangv Kaa^in nor hnangv. Mv baac se gorngv Ziouv nyei Singx Lingh goiv yienc yie mbuo nyei maengc, se gorngv yie mbuo zoix yungz daaih sienx kaux meih, Ziouv zorc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv caux Ziouv Yesu Tin-Hungh Giduc yiem nor, Singx Lingh oix tengx yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih laanh hnamv laanh hnangv Ziouv Yesu hnamv, haih siev ganh nyei maengc weic gorx-youz, haih siev ganh nyei zinh nyaanh, siev ganh nyei ziangh hoc tengx ndortv naanc mienh fai tengx dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei mienh. Naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh goiv yienc. Weic naaiv laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Haaix dauh ndortv naanc, Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh bun mienh haih maaih qaqv tengx duqv wuov deix, tengx duqv taux. Kuh yiem kuh nyanc wuov deix, bun ninh mbuo maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu siev maengc weic gorx-youz. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac yaac ceix fuqv dauh dauh dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.